Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Nymrcif khawfni ngaq nae tiqkawv lof yamawr dzoer lar mirnae, laqkhaq caer mir-a lawr. Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, armyav pov lar khawfni yawjuq juq mir-a aqyuif aqnyir deuq de. Aqjeq mirnae aernar, yawjawr navluf janrluf-eu keuka maqngeur mirnae lawr. Nar khoermirnae armyav pov lar khawfni, aqnyir saqlaqma ardeuv, aqnyir saqlaqma maqlir maqngeur nar, aqnyir saqlaq daqyeq lar khawfni yawjawr nav ya narhaq mir-a. Aqjox yajanr la heu laer lawr. Nar khoermirnae, aerkhawfni laejae nmq mar de aer lawr. Guiqlanq huiqma, yawqjawr navluf, yaerdawq khawqnymr pawnae-euq kharjanr dovlaf-eu cantae naeqlaf-eu yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma lawr. Aqnyir ciq khawfni aernaeq lef nya taef-a lawr. Tersar aqjox ghae nya, gaqlar myanr laf maqgaqlar nya lor maqngeur nar, guiqlanq bishar caw jeq jav, maqngeur nar khawfni, jawrshar dov myanr lor gaqlar myanr de laer khawfni aernaeq khof lef-awr lawr. Ngaq ha aqjeq mirnae nga nar, ngamaf yaerdawq khawqnymr paw khawfni lavsav davlef nya paq-aer laer-euq heulof shar mawf mir-a lawr. Nar khoermirnae, aqnymr ciq khawfni dawqcar khawf jav mae lawr. Nar khoermirnae, dawqcar maqnar haq-ir minav nae ngar ประชาสัมพันธ์ tiqjeq jav le lawr. Heu nar, ghawqmya dzerdzaq-anr nae khawfni, Kalizaq armur khawfni muiq-a lawr. Aerkhawfni, ghawqmya pov, Kalizaq armur, jeq lawr, aqyawf maqnga yawqnymr jeq, gawrlawr pawnae yaqdeuq-anr maeq-eu maqaer, kirtsaq lef laer jav nga lawr. Yawqha Kalizaq armur lawr, yaqdeuq-anr maeq-eu, Super Book laer tiqjeq jav nga aqyuif daq lawr. Jeq YouTube nae le-anr nae yaqdeuq-anr maeq-eu lawr. Nar khoermirnae, heu yawduir maqde aqyuif deuq lawr. Nar khoermirnae, heugar yaerdawq khawqnymr paw Super Book อบรม lar-eu laer aer-eu jav lawr. Nar khoermirnae-euq aqsurghaq Kalizaq armur lawr, สนใจ yawqha-euq Kalizaq armur bi oe mawf nya laer aernar khawfni oe nya mae de lawr, aqyuif deuq lawr. Aqjox lof muiq nga laer aernar, yawjeq majeq ngae, aqnymr beu การ์ตูน laer janrlaf nga aqyuif deuq. Nar khoermirnae aqnymr yaerdawq khawqnymr khawfni kirtsaq lef laer yaq-eu gharduq laer khawf janr taq mirnae, ngamaf saqlaqma Nancy maqaer, ngaq ha เจ้าหน้าที่ deuq kirtsaq lef-aer maeqle ngae-euq, Super Book tmr hmq nae ymq-mr nae lawr. Jeqter เนื้อหา maeq-aer nae nar-aq, arsaq saq-ir ngae Super Book teugar deuq bi haw-aer lawr. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu khawf-anr nar-aq, Yorhaq nae Sanqpaq Yeqsur-anr ircuf shawr naeq-eu khoerkhawf-anr ghawqmya dzerdzaq nae-anr aqyuif deuq nar khoermirnae, ภาษาไทย mirnae lawr, yawmuiq mae de. Khoermirnae-euq kurcawq mawf mya, ghawqmya ghaq ghawqmya kirtsaq nae-euq Kalizaq armur nae oe mawf nya aernar khawfni tiqtawq le nya taef-a lawr aqyuif deuq de. Nar khoermirnae-euq bi oe mawf mya, yawqghaq nav-euq Kalizaq armur khawfni lawr, yawqha-euq Kalizaq armur huiqlar manrlar nya paq-aer laer kirtsaq lef yaq paw dzerdzaq-anr khawfni bisiq heunav ni maqtser bisiq nya lar paq-aer laer khawfni kurcawq mawf mya-a lawr. Nar khoermirnae haeq, heunav ni ประชา lavlaev aqjox geuf mawf nya aqjox ya mawf nya laer tiqtawq le nya taef-a lawr. Nar khoermirnae haeq, aqnymr dawqcar narhaq ler ma-a lawr. Dawqcar narhaq ler nae aqdui ha dawqcar narhaq ghaq nar, ghaq yawnymr nymr laer-euq yurgeuf lar ma lawr aqyuif deuq-a lawr. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, yawdzanr bifnaeq laf. Yawqghaq Miqyaer, nawq-euq myavpyawq ngar dawqpaw tiqpyawq le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawq nawr dawqpaw tiqpyawq le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom. Arlawr, aqyuif nyir deuq-or, aqnymr nar lawr, aerjeq dawq ngaeqghae-eu cardawq heugar heu nar, yawduirma-anr meuq-eu dawqcar tiqbymr-a arlawr. Saqlor-aer jeq nae-euq yurdov laf-anr nae-euq aqduimaf dawqcar aqdui ha-euq dawqcar laer bipyeuf nya nar yawmuiq taef arlawr. Aqyuif nyir deuq, aqjeq mirnae nga nar aqdui ha heu dawqcar car nae aqcawq-anr dawq ngaeqghae naeq heu guiqlanq bif lof khawf dur arlawr. Aqyuif nyir deuq, nar khoermirnae-euq yawduirma-anr-euq narhaq muiq nya arlawr. Nar khoermirnae-euq dawqcar heu bymr nar khawqseu khawf yawmuiq, nar dawqtsuif khawf yawmuiq laer khoermirnae-euq ghaq bif-eu dawqcar tiqbymr pyeuf mae arlawr. Aqyuif nyir deuq, khoermirnae-euq yawqjawr nav heugar heu bymr car ngae ghaq yawduirma yalar nya nyir deuq arlawr. Nar khoermirnae yawqghaq navluf ghaq yalar taef-a laer khawfni noeqtmq ma arlawr. Nymrcif dzawgeuf gar le anr ma de arlawr. Nar khoermirnae Nymrcif nar, ngar aqjeq garkawv nae-euq ghaq yurgeuf lar nga aernar, nuinyir nyir-eu arlawq, nuinyir nyir-eu garkawv arlawq, ghawqmya ghaq nuinyir nyir-eu maqngeur nar khawfni, gawrlawr pawnae aernar, ความน้อยใจ laer ngaq lawr, ความหมดหวัง arlawq, nuinyir nyir-eu teu maqngeur nar khawfni, ghawqmya dzerdzaq nae jav nya nga aqnyir deuq de arlawq. Yawqha paeq-eu yawfjir nae laq nuinyir nyir nya-eu, maqngeur nar yawqha cawq-awr nae laq nuinyir nyir nya-eu, maqngeur nar yawqha-euq miqsawr yawyaq-eu yawfjir nae khawfni nuinyir nyir nya-eu jav de aqnyir deuq arlawq. Nar-eu mirnae, heugar heu aqjeq mirnae-euq heulof pyeuflar la laer aqdui ha ja sawr lar ma arlawq. Aerlef nar, ngar gharduq khawfni yawzaq-anr law ngae lawr aqnyir deuq, yawzaq-anr ngae taef maqngeur, yaqguq guq lar ngae keuvni-euq nuinyir nyir-euq jav mir-a laq aernar, jav ma de aqnyir deuq de. Aerkhawfni, arkhof arcuiv par myanrlar nar, yawqha par noeqlar nya arlawq. Aqjeq mirnae-euq yawzaq-anr law ngae aqjeq mirnae nuinyir nyir coer-euq maqsiq nya or-e laer lawr. Aqjeq arcuiv cuiv taef nae khawfni nuinyir nyir, aqjeq nga aernar yawqha nyir lawr. Yawqha nyir, yawqha aryuif saq mirnae lawr aqnyir deuq. Aryuif saq mirnae yawqha nyir yawmuiq jeq ya, miqcoeq yawshuif ya, maqngeur nar khawfni aqmuiq muiq jeq yawshuif ya laq. Aqgeu dzerdzaq-anr nae yawshuif ya nar, aqjeq mirnae ngar maqya ya nar laer lawr. Myavmyav ni-aq, aryuif daefler nae maqngeur nar khawfni yawqha aryuif ya yif-eu nae ardov yadov nar khawfni, aqnyir jeq ter yabif-a laer aer teugar tmq hmq lawr. Heu nar, ngaq gharduq aer ma aqnyir deuq-or. Yawnyir ngae nae heulof-aer-euq javlaf arlawq. Aerkhawfni, mr ngae ba beu yawtir mirnae maqsiq nya mirnae lawr. Daefnyir nuinyir nyir maqngeur nya aqnyir deuq. Aqjeq mirnae ngar aryuif maqbaw ni aqjeq mirnae ngaq-anr jeq ter maqbif naeqlaf laer lawr. Aqjeq mirnae aqnyir ngaq-anr jeq ter yabif la laer heugar hmq lawr. Khoermirnae aerkhawfni mr ngae ba beu shaq, irshaq khawf shaq mirnae lawr, pyurshuir khawf maqjav, teulof khawf maqnoeq mir-a aqnyir daq yaq mirnae lawr. Nar-eu mirnae aqnymr nar, yawqha tsawrkhof khof lar-awr, yawqha parhaw khof ghae ngae-euq laer-euq teu-aq, marmar dir lawnmr-aq, yawqha aqma yawqha aqda nae yawqha aqnyir bifnaeq-eu teugar teu yawmuiq lawr nga laer lawr. Yawqha khawfni-euq dzawgeuf tiqjeq pyeuf, dzawgeuf tiqjeq pyeuf nya aqnyir deuq teu ngaq gharduq lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqjox ghae lawr khawfni yawqha ardov dovlar aryuif yif lar nar, yawqha jeq ter sanqbof dzawgor nae dzawjir nae irdov nar, yawqha jeq ter gar mr dzaq khawf dawr nya-aer nar, ngeur baf pov nya lar pyur jav lar nar, yawqha yeur nya beu aqnyir deuq. Aerkhawfni aqnyir deuq nar lawr, sanqbof dzaw khawf maqya maqdzaw ghaq laq. Mawqsawq-anr mawrnuiq mawrsawq-anr dzaw nar, dzaw ghaq nae aqnymr nar beu ปริญญา lawqmur jav, ปริญญาโท ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก laer jav ngaq deuq nar, aqnymr sarkaq nar, yawqha dzaw mawf gar keuvni-euq artiv keuvni lekeuv nya nar laer khoer hmq noeq taq-anr tsawrhaq jawr nar ngar dzaeq lawr aqnyir deuq. Sanqbof dzaw aer taq, yawqha arkhof armyav khof byanlar khawfni lawr, yasiq tsawrganr pov teugar teu maqteq ya daef aqnyir deuq-or. Nar-eu mirnae-euq teugar teu yawqha-anr hawkhof lar ngae-awr laer guiqlanq huiqma laer khawfni maqaer khof haw-aq siq ngaq ma ha nae ngaq da ha lawr. Aerkhawfni tiqjeq aernaeq haw nar, dzeurlaf ngae nawqha nae heulof maeqnaeq laf-eu tuvlof hawmawr nae lawr nga laer nmr aerkhawfni haw-a lawr. Nar khoermirnae, aqnymr nar khawfni ngaq paeq aqyawf ghaq navluf smq maernmr jawr-eu heu, smq maernmr luf, ปริญญา khawf maqya dzaw keuv ngaq laer-a. Mawqhof lawnmr-a dzawjir maqdaef nyir deuq de. Nar mirnae aqnymr yawqha gar yawqha pov mr-awr nae, yawqha-euq ชีวิต yawqha hawsav nyalar nae heugar heu khawfni Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq aerlawq aqyuif nyir daq. Nar khoermirnae, yawqghaq navluf ngaq lof-euq nuinyir nyir haw nar aqnymr khawfni jav nar lawr nyir deuq. Nuinyir nyir-a jav taef-a. Aerkhawfni nyiq shawr paeqba yahaw tawf ya, yahaw tsaf ghae-a. Heugar heudeuq taef aqnymr pyeuflar-eu ngae taef haw maqngeur nyir deuq arlawq. Nar khoermirnae, yawqha aqnyir ghawqshaq gaq-eu maqngeur nar khawfni, yawmuiq paq-aer ya, yawmuiq dzaeq, yawmuiq dzaeq ya dzaeq nga laer nuinyir maqnyir ni aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni laqkhaq caertav ni tiqjeq maqngeur. Yawqha nyiq shawr paeqba tiqnan keuvlar ngae ngar khawfni ngaq nae mr yaq-euq pyur nae yeur-ir ma laer khoergar maqnoeq nya lar nar nmr-aq, heu-aq yawqha-euq aqjox-aer paq nga, เป็นภาษาไทยนะ กำไรชีวิต laer nga lawr. Nar khoermirnae heu khawfni ghaq bifmawf mir-a de arlawr. Teumirnae-euq nuinyir nyir laer aer taq, yawqha-anr khawfni maqmuiq, aqcawq-anr khawf maqmuiq arlawr nyir da. Nar khoermirnae-euq nuinyir nyir deuq, awqnar ni-euq nuinyir nyir tsawrhaq jawr nar ngar dzaeq arlawr. Ghaq bifmawf mir-a laer heulof-aer naeq mawf mir-a arlawr. Nar ir ma aqyuif nyir deuq arlawr. Aqdui ha nuinyir nyir-eu heugar heu ghawqmya pov laqkhaq maqcaer nya nyir deuq, laqkhaq caer sher, laqkhaq caer sher, aqjeq mirnae teunav nar yamr tuf-a laer lar nga. Awr, ngaq laqkhaq maqcaer nya le. Aqjeq mirnae maqsiq, teu hmq nae taer noeqtsov taq mir nga nyir deuq de. Teu hmq nae taer noeqtsov taq nae, aqjeq mirnae, aqjeq mirnae, aqjeq laer teugar teu hmq nae bi paf taef taq nae lawr nyir deuq. Khoermirnae aqma aqda deuq-anr khawfni hawkhof-aer nga, uqshar shaq-aer ghae lar paq-aer ghae nyir deuq arlawr. Nar khoermirnae yawqha-anr khawfni muiqlar paq-aer, aqma aqda deuq-anr khawfni muiq paq-aer, heugar heu aqdui ha yajawr nga arlawr, yajawr geuf-eu tiqjeq arlawr nyir deuq. Nar khoermirnae iqbax sarpyaeq ma de nyir deuq de, heu maqir nga. Aqjeq mirnae maqir, teughaq siq de lawr nyir deuq. Aqjeq ghae la. Yawsiq de maqir nga lawr, yawnyir deuq de. Saqlaqma ardeuv iqbax sarpyaeq ma lawr, maqjawr ni ghawqmyanrni jawr mirnae heulof ghae laf nya de. Yawnyir deuq de, iqbax sarpyaeq ma de. Cafkeuq ka heugar heu-aq, tiq mqtaq maqmyanr kaq-aer tiqpov yalar mirnae lawr, yawnyir deuq. Yawshaq mya de. Armyav puv jawr khawf, shirbar khawf jawr ma. Aerkhawf ni aqnymr par ngaer sawf maqir nga lawr, yawnyir deuq-aq. Saqlaqma ardeuv gar jawr lawr maqsiq lawr, tiqpov lar naeqlaf lawr. Aerkhawf ni, haeq laer par aermawf nya lawr, yawnyir deuq lawr. Aqjeq laer aer nga nar, ghawqmya pov yawqha yawqjir taef-aer maqngeur, yawqha cawq nae nuinyir lavnyir naeqlaf-euq ghawqmya dzerdzaq nae jav taef nyir deuq lawr. Aerkhawf ni, marnar teugar teu arciv civ taef-aer nae-euq marnar yawhuiq laer pyeuf-ir nya lawr, yawnyir deuq. Tiqdeuq navnav cawq narni cawq gar nae, aerkhawf ni, yawqha cawq khoerghaq nae-eu nuima bi lavnar nae, nuinyir nyir nae khoerghaq nae maqngaeq cawq ni, maqngaeq cawq ni de, yawnyir deuq de. Arkhof arkhof nae jawr nya nga. Arlawr, arkhof arkhof nae. Nar khoermirnae teugar teu-aq Miqyaer-euq mawf-eu jeq maqnga arlawr, yawnyir deuq. Miqyaer nae mawf-eu jeq maqnga. Khoermirnae Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer-euq, nuima paer paer nya-awr, Nuinyir nyir nya-awr aerkhawf ni, narma ga-anr garkeuv ni, nuima taqpaer laer aertaq mae lawr nyir deuq. Pumhmq khawf ni ir-anr nya taef-awr nyir deuq-aq, nuinyir khawf ni narma ga-anr keuv ni nuinyir taqnyir laer khawf ni aernya taef-a lawr. Nar-aer mirnae ghawqmya pov laer-euq, aqgar jeq mirnae ngar yawqha cawq-anr teunav nar nuinyir nyir jawr-aq le heu laer khawf ni noeqlar mae de nyir deuq de. Marmar dir lawnmr-aq, garkawv khoer-aq ciqciq taef ma lawr. Aqyir hi taef par ngeur nga siq. Aerkhawf ni, yawqha ni garkawv khoergar khoer lavhuiq taq nae lawr nyir deuq. Lavhuiq taq nae, maqnav khoer markhaq ya hir hi taef gar nae tiqpov arcuiv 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 laer keuv keuv, maqnav khoer gar khoer laer huiqlar nae lawr. Maqnav khoer bawq-iq, markhaq khoer bawq-iq jav nga de nyir deuq de. Khoermirnae, teugar tmq khawf ni, ngaq pyaeq yawfjir nae aer ma, ngaq da hawr nae ngaq nyir-aq aqghanr ghaq. Aqjeq nga aernar, dzeurlaf ngae, ngaq nyir aqghanr ghaq khawf ni nuima yawshuif mirnae lawr, nuima paerlar yawkawr, nuima daqlar yawkawr-aq ngaq nyir-aq aqghanr ghaq lawr. Nar-aer mirnae, dzeurlaf ngae ngaq da aqyawf jirbaq dawr maqngeur nar khawf ni, jirbaq dawr ghaq nae yaeflar nar ghoflar nar, mrmyawf-awr lawqmur, keukar lawqmur, sawv ghae if laer, tiqkuq ghae if laer lawr nar, tiqpov navnav khawf ni, ngaqma-anr khawf oekeuv laer ghae mirnae khoergar khoer maqur coer lar-aq jeq-aq nyir deuq-aq. Nar-aer mirnae, caer dzaq ngaq nyiq da yaqluf lawr. Caer dzaq nae khoergar nae, khoerngae nar, ngaq da-awr nae ngaq nyir-aq de, aqghanr ghaq lawr. Maqngaeq cawq ni tiqkhof dzaeq jawr-aq nyiq khof byanlar keuvlar beu. Nar-aer mirnae, teugar teu hmq nar, yawduir ma-aer-euq nar-eu tiqjeq pyeuf nya nyir deuq arlawr. Yawduir ma nar tiqjeq pyeuf nya. Khoermirnae, ngaq pyaeq yawfjir tae maqngeur, yawqghaq navluf yawfjir-eu gardeuq hawnmq maqaer, maqhawnmq deuq maqaer, yawqghaq navluf yawfjir khawf ni maqbi pyeuf mawf nya. Aqjeq mirnae nar heulof pyeuflar nar, myavpyawq ciqtaf khawf ni maqjav. Yawqha pyaeq-a yawfjir gar nae de nyir deuq de, ngaeq ngae khawf ni, aqjox-aer taq nga, paqcawq paqcaq nawq ngaeq haw lar-aq nyir deuq. Tov lof javlar nga nyir deuq. Nar-aer mirnae nuima maqsar. Yawqha taer maqngeur, aqma aqda, aqnyir aqyuif ardov, aqmuiq ha, par deuq keuv irkeuv nga yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq keuv ni. Khoermirnae, teu-aq, tiqjeq ghae nae Miqyaer teulof ghae maqmawf-a lawr. Nar khoermirnae, yawqghaq navluf, yawqjir navluf khawf ni ghaq bifmawf mya de nyir deuq de heulof ghae jawr nar lawr. Nar khoermirnae, nuima lavnar-eu nuima lavbaw-eu teugar teu-aq, maqjanr-awq va lawr. Ngeur taef-a, ngaeq ghae ngae-a. Nuima yawmuiq paw taer dzerdzaq nae taer ngaeq-eu maqngeur beu. Nar khoermirnae, tiqjeq siqlar nar yadeuq ngar dzaeq nyir deuq de. Yawqha pyaeq-aq miqshawr yawzaq jawrle nae ngar dzaeq, nyiq ghaq taer jawr ngae tiqjeq maqngar siq nyir deuq. Aerkhawf ni, yawqha yaq jawrle nae, yawqha nyiq ghaq yawkaq cae dzaq-awr nae, yaq pawr aqjox binoeq nmr arlawr. Yawqha yaq ghawqshar shaq-aer ghaelar, ghawqshar shaq-aer ghaelar de nyir deuq de arlawr. Nar khoermirnae, Maqir nga arlawr. Aqjeq jawr paq nga saqlaqma deuq maqlar nga siq arlawr. Ngaq nae janrlaf-euq paw-or paw-aer lof-aer gardeuq bisiq bigaq mawf nar, haeq laer nga nyir deuq arlawr. Taiq paw maqaer, ต่างประเทศ paw เกาหลี maqaer, America ha maqaer, แถบทวีปยุโรป แถบแอฟริกา แถบเอเชีย maqaer, myaqmyaq ni nuinyir nyir-eu baqda barnae yawqhar yawqha maqpar jawr mawf mya laer, yawqhar yawqha saef-eu khawf jav nga nyir deuq arlawr. Aqjox lof saef nga laer aernar, Arcaf paqsaef. Heu-aq naqba tif nga-awr, yawkawr-aer lawr, yawkawr beu. Arcaf paqsaef-awr maqngeur nar, nyiq jeq tiqjeq aqgeu jeq nae mawrlar nga laer aernar, jav ghaq caf saef-eu kaq-awq dovlar mae lawr. Kaq-awq teugar teu canr yanq canr navluf dovlar nga de. Yawjeq maqjeq ngae dala deuq nar nga jeq lawr. Kavliq deuq nar myaqmyaq ฆ่าตัวตาย yawqhar yawqha lavsaef teu myaqmyaq ni nga. ประเทศไทย tiqpov jav mae lawr. Aqjox nga aernar, yawqha nae har noeq-eu lof-aer, yawqha nae har janr taq lof, ความคาดหวัง yawqha nae คาดหวัง taq khoergar khoer lawr. ไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองฝัน yawqha nae har noeq taq lof maqpyeuf ler nya mirnae khoergar khoerdeuq nae khawfni tiqkawv nga lawr. Aqjeq mirnae ngar heulof janr taq-eu, heulof noeq taq-eu, heulof maqpyeuf ler la. Ngaq nae noeq taq lof aqjeq mirnae heulof maqle la laer heulof nga arlawq. Khoerdeuq-eu baqda barnae khoer hmq taer nyaeftaeq taq nae lawr, maqpyeuf ler-euq mirnae, ngar aqjeq mirnae jawr, ngar maqjawr lawnmr-a, ngar tiq ghaq maqjawr lawnmr-a, heulof maqpyeuf lar beu. Ngar tiq ghaq maqjawr lawnmr-a, garkawv heulof maqpyeuf lar laer khoer hmq noeq baqda barnae, ngar shir lawnmr-a muiq taef-a laer haeq hmq nga nyir deuq. Nar shir-eu khoer khawfni aqjox janr nae shir paq-aer nga laer haeq teugar gaq mr-ir mae nyir deuq. Arcaf paqsaef, jav ghaq caf saef. Maqngeur nar smr jeq tiqjeq aqjeq nga. Miqbeuq. Heudeuq nae beusaef la? Heudeuq nae beusaef la? Yawqhar yawqha par luir nya nga siq. Maqngeur nar khaqmae nae beusaef la? Ghawqmya jirdzaq jav nga nyir deuq. Arlawq, nar khoermirnae teu-aq, loernyir nyir-aq arcir cir baqda barnae teu garkawv yawhuiq. Nar aqsur-aq ghawqshar shar-aer ghae lar paq-aer ghae nar, yawqha maqta. Aqyuif aqnyir narkhan paw jawr yaf deuq ghawqshar shar-aer ghae lar. Arlawq, nar khoermirnae teu taer maqngeur, miqbeuq beusaef taer maqngeur, jav ghaq caf saef taer maqngeur, maqngeur nar khawfni arcaf paqsaef taer maqngeur. Aqgeu jeq par jav nga aernar, irkanr nae cawq kali-eu yawjeq majeq ngae, condo jawr deuq lawr. Maqngeur nar khawf aqpar maer jawr nga deuq yawqha car-awr nae jawr-ir. ครอบครัวมีปัญหา ติดหนี้สิน pyur aqcawq-eu pyur yawmyaq dar nae maqcoeq khof nya, aqjox jawr nae coeq khof nmr. Haeq laer nga nyir deuq, aqjox jawr nae coeq khof lawnmr. Aerkhawfni, khoer maqya janr-euq minav-aer nae, yawqha nuinoeq khoer coeq-anr laf-awr nae, ngar tiq ghaq maqjawr lawnmr-aq, garkawv yawma yawhuiq huiq laer ghae heulof ghae maqpar dovlar laer nae, shir-a muiqdzaeq mya nga laer noeq nae, peuq, yawqha yawqha lavsaef. Heulof-aer yagaq lar ngae ghawqshaq shaq-aer ghae lar nya lawr. Ghawqmya ghaq maqngeur nar gardeuv hawnmq deuq, armyav ghaq jawrlawr maqsiq heulof noeq lar-eu. Ngaq khawf shirkhav mawf mya. Ngaq khawfni maqpar jawr mawf mya. Aqjeq mirnae jawrjawr shaq maqsiq nya-iq. Aqjeq mirnae ngar bi daefle la. Daefle-awr nae yawqjeq navluf aqjeq mirnae khavbaev ngaq jawrgar taer oekeuv la laer noeqtaq-awr nae, khavbaev-anr mqpi taq-awr nae, khoer baqda bar nae, yawqha yawqha maqbaeler ni shirghaq. Khoermirnae, Miqyaer-aq, aqdui ha-anr bae-euq heugar heu, yawqha nuinyir nyir nae, yawqha yawqha maqpaw jai, yawqha-euq yawfjir maqpaw jai ni, nawr-aq yawqha yawqha saef-awq-a laer aer-eu khoer maqngeur-a arlawr. Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer aqyawf-euq yawf tiq ghaq taef khawfni, aqduimaf gharduq bi kamq shir le-awr, darkawq lafyaq bi tafsaef-awr nae yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur nae picae jir-euq lof-aer, aqdui ha khawfni nuinyir nyir jav maqngeur nar, yawqha-euq paeqya yawfjir yawqha gardzaq garkawv dovlar ngae, shawq-eu khoergar khoer, khoer hmq nga iqnyir deuq-anr Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur Yawshawr Saflar hawmawr mawf-eu ไม่ใช่เป็นการจะทำยังไง aqjox janr nae saef par ghae nga, Aqjeq mirnae jawr-awq. Khoer hmq maqngeur de nyir deuq de. Arlawq, nar khoermirnae, ghawqmya pov haeq laer bisiq nya mawf nya nyir deuq. Ngaq-anr bi daefle-euq ha, tiqpawf-iq laqkhaq maqcaer nya nga. Tiqpawf-iq gar nae maqdaefle mawf gar bi daefle-a laq laer-eu gar hmq. Haeq laer noeqtaq de nyir deuq de, yawjeq majeq ngae, yawqha shirkhav mawf-awr nae aqjox janrlar khawfni, Miqyaer nawq-anr maqbi shirkhav nar nawr-aq maqshirkhav nya. Miqyaer aqkawq nawq-anr maqbif nar nawr khawf maqshirkhav nya nyir deuq. Khoermirnae, aqjeq keuvle teurle khawfni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, aqjeq yadzeur aqjeq yatanqpuq khawfni, ngar Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer tavni, aqjox ghae nae khawfni tiqnan-a, gardzaq garkawv heugar heu, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf mae laer gar hmq bidawq-anr mawfnya. Nuinoeq lafkhoer Miqyaer-aq, aqduimaf arnavni gaq-eu laer aqduimaf siqnya mae de. Aqgeu deuq nae siqlar nga. Yorhaq yawzanq smr yawnyir tser khof maqtawr nya tiq-aq, maqgui nya tiq-aq, maqjawr jeq-a lawq nyir deuq. Miqyaer mirtsaq yaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq yaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya jawr-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zadaef-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawfni, tsawrhaqzaq lof-aer daefle-awr, tsawrhaqzaq lof-aer jaqle-awr, naef saqdaq nae murjur bijur-awr, aerkhawfni, aryamq Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, nawr tsawrhaqzaq yawqghaq navluf gharduq yaqkhamq shir mae laer aer lof-aer, heugar hmq Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer nae aertaq-euq khoer mrbyan-awr nae, aqyawf yawzaq lof aqkaq-awr, tsawrhaq aqdui ha shiqshaq piqnmq lof-aer pi-awr nae, dzaq khawf aqdui ha lof dzaq-awr, naef saqdaq nae murjur bijur lar khawfni aqdui ha lof tsawrhaqzaq lof-aer murjur bijur lar mae de. Aerkhawfni, zuqtaq-aer nya-aq, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-anr bi tafsiq-eu mae. Khoer-aq aqjeq mirnae aernar, aqyawf shiq khoergar khoer aqdui ha-euq gharduq, aqdui ha-euq gharduq khamq shir le mae. เหมือนแกะหนึ่งตัวที่หายไป แกะ 100 ตัว ถ้าหายไปหนึ่งตัว เขาจะไม่ละแกะ 99 ตัวไว้เพื่อที่จะตามหาแกะตัวที่หายไปหรอกหรือ Haeq khoerghaq nga, Sanqpaq Yeqsur iqbax yaq-eu gharduq, aqdui ha-euq iqbax yaq-eu gharduq, khoermirnae, nuinyir nyir-eu heugar ghaq, Miqyaer nae, Sanqpaq Yeqsur nae daq-euq da, aqdui ha nuinyir taq maqdae dzaq nya-a dae nyir deuq. Miqyaer maqngeur nar aqsur aqjanr nya la? Aqdui ha yawqha aqma aqda tiqda yaq tiqma yaq ma laer, aqyuif aqnyir teughaq ngaq dov ngaq nyir ma laer aer ngae, nawr teughaq-eu danyar nawr shirdan ma laq laer aer ngae, nawmaf aqjox noeq nya nyir deuq, shirdan peuq mya lor, shirdan peuq mya laq? Arlawr, baqsar pyaeq ma de nyir deuq de arlawr. Nar mirnae, baq irkeuv nga lawr. Aqdui ha-eu gar hawlar ma nyir deuq, ghawqmya pov irkhof ngae, aqsur-aq yaq jawr laer beu siqlar nga lawr nyir deuq. Yaq jawrle nar ngar jeq, aqjox lof-aer yanoeq nga aernar, lurjeq majeq ngae, yawqha yaq narlar nar keuvni lawr. Tiqpov nar aqma aqda deuq laer nga aqnymr sarkaq nar nyir deuq, yaq deuq, yawqha lmqle ir nae lawr, yawqha cawq-ir ghaq nae nuima bi laf nar nae uvlar nga. Dawq maqngaeq nga nar, ir ngaq yaq-eu ghaq aqjeq ghae ler heu laer lawr. Aqjeq mirnae heulof ghae nae lmqle ir-euq mirnan laqkhaq caer caer uvlar mae nae, aqjeq mirnae iqnan laqkhaq maqcaer ni myavpyawq myavnuiv heugar heu nerceuv ni ngoer nae ghoflar luf dur-eu le ha laer aer ngae, yawqha yaq maqngaeq nar keuvni, aqdui ha nuima khoergar khoer yoeq ghae lar mir-a deuq maqghae nya lor. Byaer taef-aer yawqghaq navluf arlawr siqnya mawf-eu nar yaq-aer aqdui ha yaq khoer maqngaeq nar ngar jae. Aqjeq ghae nya, dawq ngae khawf maqngaeq ni, aqjeq mirnae tov ya ghae la, maqngaeq nar aqsur-aq siqnya nmr. Maqngaeq la, ngaeq la, maqngaeq la, ngaeq nar taqpar ngaeq laer lawqmur lar ir deuq. Dawqkhav ngaeq-awr nae myavnuiv maqngeur nar khawfni yawqha ngaeq gar nae ir nga lawq nyi deuq. Kaqtir kaqtir daeq daeq-aer janr-eu teugar teu-a. แก้ปัญหา maqngeur-a de nyi deuq de. Aerkhawfni, gaqjaq garkawv heu par myaq lar par myaq lar yaq deuq. Loni-aer ir ngae yawqha cawq lof par janrnaeq laf, irkanr par lar nar ngaq ngaq taf lof par janrnaeq laf nga laer par noeq ghae-awr, ghawqshaq shaq par ghae nuima par nar ir. Heunav ni maqtser par huiqlar nae, yawyaq lawr ngae nae ngar heulof mawrlaf ma. Ngaqma ngaqda ngar aernav ngar minav ha naeqlaf. Aqmyan khawfni ngar loni ir nya lof mawrlaf-aer, aerkhawfni ngaqma ngaqda ngaq-anr tiqjeq-aer nae maqjan naeqlaf laer haqlof pyeuf-eu shawq-aq nyi deuq de. Khoermirnae, yaq jawrnar ngar dzaeq yawkhav khav yawqha yaq-anr nuima-anr yasiq nya jeq-a. Arlawr, daeq nar maqtser, aqjeq pyeuflar-a. Aqnaeq aqma aernaeq laf sher, aqma nae aqda-anr ja naeq laf sher, aqjox lof la. Haeq khoer paw pav jir dzaq nga nyi deuq arlawr. Aqjox lof noeqlar nga nar yaq deuq loli-anr pawnae nuinyir maqngeur nar, ghawqshaq shaq-aer ghae laf khoergar irkanr lar nar, loli-anr pawnae cawq pawnae heulof janrnaeq laf khawfni irkanr lar ngae ngaqma ngaqda ngaq-anr tiqjeq maqngeur-a. Aqjox lof ghae lar khawfni nawq ha cawq aqjox ghae khawfni aqma nae aqda nawq-eu dawqpae jawr ma de. Nawq naeq-aer maqkar maqkar jawr ma, aqjeq bi cawba laer aqma nae aqda nawq-eu dawqpae jawr ma laer aer teugar tmq gaq mawf nga yaq deuq arlawr. Nar khoermirnae, nyi deuq, ghawqmya pov aqdui ha aqma maqaer aqda maqaer, maqngeur nar yawqha khof deuq maqaer, myaqmyaq ni nar beu heulof-aer garkawv gardzaq garkawv dovlar nar beu jeqter paq ghaq ghaq ir mya lawr. Nar khoermirnae, heugar heu-aq, jeqter narhaq nae lawr nyi deuq, nawr baqda barnae dui nawr lof maqngeur. Aqjox lof pyeuflar-aq nae aernaeq laf sher laer narhaq-eu teudawq nga yaq deuq khawfni narhaq mawf nyi deuq arlawr. Nar khoermirnae, ghawqmya pov yaq maqaer naeq mawf-eu khoer teulof ghae lar mirnae, ngaqma-anr nae ngaqda ngar maqnar nae ghaq pov tiqjeq par aernaeq-eu nar, heulof pyeuf-a de nyi deuq de. Khoermirnae, ghaq bif mawf mir-a arlawr, ghaq bif mawf mir-a de. Nyi deuq, yawqha tiq ghaq taef-aer dawq nuir nuir taq-awr nae, ngar aqjeq mirnae ngaqma ngaqda ngaq-anr ghawqshaq maqgaq lar la. Ngar tiq ghaq taef-aer jawr-awr muiqdzaeq maqngeur ma-iq. Myavnuiv hawsher, yaq-eu ghaq myavnuiv hawsher nyi deuq, aqjox ghae nga. Ghawqshaq shaq-aer maqghae lar nga laq? Ghawqshaq shaq-aer ghae lar paq-aer nga nyi deuq de. Irjir mirjeq nga, tiqpov navnav yawqha yaq tiqdeuq navnav beu ghawqshaq shaq-aer heulof janr laf ngae lawr. บางครั้ง tiqpov navnav beu yawqha yaq yawlaeq gar nae lawr. Aer-awq ni, aqdui ha yawcaw tser nya nga de nyi deuq de. Aqjeq mirnae nar, tiqpov nav aqdui ha yaq deuq khawfni duq-ir noeq khoer yawkawr mirnae lawr, caer yawkawr mirnae yawqha maqda-anr aqjox janr nae-eu myawf jaq nya paq-aer nga laer khawfni jav lar. Khoermirnae, ghawqmya jir jaq nae aqdui ha gharduq uqduq nuir-euq keuvni ya caev nya nyi deuq-a de. Khoermirnae, aerkhawfni, aerkhawf le nar, aqma aqda deuq taef-aer maqngeur. Yawqha-eu cawq-eu aqma aqda deuq khawf oer nae toeqtaeq toeqtaeq le nga. Nmr aqjeq mirnae ngaq yaq-anr lur jeur, nmr aqjeq mirnae nawq baqda bar nae ngaq yaq-anr lur. Paqgaq bi ghae shawr. Aqsurghaq khawf mishir paw khawfni ngaq naeq-aer tiq ghaq maqjawr. Narkhan paw khawf ngaq naeq-aer tiq ghaq maqjawr. Armar paw arcar paw khawf ngaq naeq-aer tiq ghaq maqjawr nga-iq laer heulof pyeuflar nae, arsaq saq-ir ngae, sheuqba nae aer lof de. Sheuqba ngaq nae aer lof-eu aqdzaq paqsaef, nar mirnae hae aqduimaf gar hawlar ma. Aqduimaf Jarlif-aer deuv hawlar ma de arlawr. 2 Gawrliqtu deuvma 7 deuvyaq 10 arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-euq lafkhoer noeqshaq-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq yani noeqpoeq noeqpoeq jeqbir dovlar-euq mirnae nuima cawv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, mirtsaq-anr taf-eu nuisar-eu jeq, shir-eu jeq-anr siqlar-euq mae. เพราะว่าความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าย่อมกระทำให้กลับใจใหม่ ซึ่งนำไปถึงความรอดและเป็นที่น่าเสียใจ แต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำไปถึงความตาย Aqjeq laer mawf nga nyir deuq arlawr, Miqyaer-euq nuigaq, Miqyaer nae, Miqyaer-anr taqjanq shar-awr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Miqyaer nae pyeuflaf nar-aq, nuima nar-eu nuima baw-eu gawr khoer, Miqyaer aqdui ha-anr yurdov naeqlaf-awr, nuima sarlar-awr laqkhaq caertavni ghae-eu deuq dawq-anr naeqlaf-awr nae, nar aqdui ha kakhof jeq khoergawr khoer yanya ni laer aer nga lawr. Aerkhawf ni, aqdui ha ghawqshar shar-aer ghae jeq nae maqngeur nar, yawqha-euq nuinoeq khoergawr khoer taef ardzaeq-aer bi le dzeur nae, khoer hmq nae jeq ter binyaef taeq taq nar, aqjur luf ghae lawr khawf ni, heu-aq Miqyaer nae oe maqngeur-a laer aer nya lawr. Heu-aq aqdui ha jawr-eu orjeq lawr, lor, aqdui ha jawr-eu heugar heudeuq-eu mirtsaq khoertav-euq nae oe-euq jeq laer aer pyeuf nga lawr nyir deuq-aq. Nar khoermirnae, hae heu-aq sheuqbaq nae aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq garma tiqkanr taef mae. Khoermirnae, ghawqmya pov gardzaq garkawv dovlar ngae, nuinyir nyir lar ngae, Miqyaer-aq gar jawr-a. Miqyaer beu ngaq naeq-aer maqjawr nya. Ngar beu tiqjeq maqsiq lar nya. Miqyaer ngaq nae jawr nae maqcawba nya. Dovlor dovlar nar, nawq nuima teugar teu, nawr Miqyaer-anr arnavni pannaeq le. Tuvlur ghae nar, nawq nuima teugar teu Miqyaer maqpannaeq nya siq arlawr. Khoermirnae, aqjox ghae lar lawr khawfni, nawr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae leganr nar, Miqyaer aryamq yamq jaqlar ngae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar ma laer aer lof-aer, aqyawf nae sarjax dzaqtaq lof-aer Miqyaer aqyawf mrbyan naeqlaf mae nyir deuq de. Khoermirnae, maqbi taeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf-eu Miqyaer maqnga. Miqyaer-aq, yawqha nae aertaq lof-aer, ngar heulof-aer maqlawr, aerkhawf maqjanr laer aer, Miqyaer khoerghaq maqnga. Khoermirnae, noeqpov noeqpar arlawq heulof-aer tsawrhaq jawr nar, ghawqmya pov tuvlur anrlar nya mae laf nar, anrlar nya mae de nyir deuq de. Aerkhawfni, aqdui ha nae-euq gardzaq garkawv teugar teu mawr-eu tanqpuq teugar teu aqjeq mirnae la laer aqdui ha khawf ya hawkhof ghae, yawqha-euq daefzir lawr, aqjeq mirnae pyeuflar la, yawqha nae anrlar la, maqngeur nar aqgeu deuq nae ca la, aqgeu paw dzerdzaq nae aqdui ha ya-eu jeq paq nga laer heu-aq aqdui ha gar. Khoermirnae yawqha navluf ghaq bif mawf mya nyir deuq maqawq ya. Aerkhawfni, maqsaq-a laer aernaeq mawf mya de. Yawsaq-a laer aer teugar teu-aq, yawqha maqlaejae-awr yawqha maqjanr mawf mirnae taef-a nyir deuq de. Khoermirnae, yawsaq mae ta, ngar maqjanr-awr khawfni yawsaq mae, jov-aer nae khawf ngar maqjanr laer teugar teu, jeq ter maqjanr haw gar maqjanr nya nya laer aer teugar teu, jeq ter taqkawr arlawq nyir deuq de. Khoermirnae ghaq bif mawf mya arlawq. Nar khoermirnae ghawqmya pov, aqbur maqaer aqli maqaer, tmqhmq-anr taef arsaq saq-ir de. Nar, arcav paf saef aer-eu taq, tiqpov taef shir maqngeur beu. Arnavni-euq saqsaq-aer shir nga. Saf ghawr tsaef teugar teu arnavni saq nae ghawr tsaef nga nyir deuq. Khoermirnae, gardzaq garkawv dovlar ngae, yawqha tiq ghaq taef taqjawr. Miqyaer lafjeuq sar, Miqyaer jawrgar uqkhof lar-awr, Miqyaer-or, ngaq jawrgar teuler nae, ngaq-anr jawrgar maqlar sher laer, ngar aqjox yajanr ma. Ngar aqjox ya ciq nmr kuirtof heugar heu, ngaq nae ciq-eu heugar heu, maqngeur paw dzerdzaq-anr ir-anr nae, ngaq nae lavlaeq heugar heu, ngar aqjox janr nae lavmuiq lar nya nmr laer Miqyaer lafjeuq shar teugar tmq ngar aqyaer huiqdzaeq-a lawr, nyir deuq ghaq bifmawf mir-a lawr. Sheuqbaq ngaq nae aer lor, tiqjeq maqmuiq-a nyir deuq ta, jaghaq dawr saef jaghaq jaq saef aer ta arlawr. Haeq gardeuq tiqpov par-eu lar ma, Lormav deuvma 12 deuq 12, ghawqmya ghaq-eu, jeq Jarlif ardeuv paq arlawr. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqzanq yadaq ngae or-eu uqtaf, aqmyanluf nuima keuvkeuv-aer guiqlanq shar-awq. จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน Nawmaf hawdaef nyir deuq, ภาษาไทย nar lawr, aqkaq hawr nae kawvlawr nar haeq laer nga. Aqkaq nar beu noeqtmq taq-eu, noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aer nga lawr. Aerkhawf ni ภาษาไทย jeq aer nga nar, จง laer aer ngae aqjeq laer noeqlar nya nyir deuq. จง เนี่ยก็คือเป็นคำสั่ง พระเจ้าสั่งให้จงชื่นชมยินดี สั่งให้มีความชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก ก็คือสั่งให้มีความอดทนต่อความยากลำบาก ไม่ว่าลำบากอะไรก็ตาม มีกี่ร้อยอย่างล่ะ ที่เรารู้สึกว่าเรามีความลำบาก บางครั้งมันไม่ใช่เป็นความลำบาก แต่เรากลับคิดไปแล้วว่ามันเป็นความลำบากเนี่ย จงขมักเขม้นอธิษฐาน ก็คือสั่งให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าสม่ำเสมอ ไม่ว่าเราจะมีความทุกข์ความสุข เจอปัญหาหรือไม่เจอปัญหาก็ตาม ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu heugar heu par narhaq khofle ngae, nawmaf guiqlanq shar-eu teugar teu, arnavni-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu teu, sharpov-eu maqaer, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu maqaer, maqngeur nar Miqyaer shar-eu teu, aqgeu hmq myaq dzaeq nya nyir deuq shar-eu taef laf. Aqmiq-or, ngaq khoerjeq geufmawf mir-a, ngaqmaf cawq heulof ya-eu, ngaq-anr khawf lof geufmawf mir-a jeq mirnae Miqyaer nawr ngaq maqbif naeqlaf le. Ngar nawq armyav pov ngar shar-eu, nawr ngaq-anr shardawq maqnarhaq naeqlaf nya-ir. Marmar tir lawnmr nawmaf sharnoeq hae-eu deuq, nawq nae guiqlanq shar-euq teugar teu Miqyaer nawq-anr maqtawf khofnaeq naeq-a laf? Maqngeur nar nawq-anr, nawq nae shar-euq teugar teu Miqyaer nawq-anr maqbif khofnaeq naeq-a laf laer, marmar dir aer lef nar, Miqyaer nawq-anr bif khofnaeq mae. Aerkhawf ni, nawr khoergar hmq maqhawmawr nyani, maqbif naeqlaf nga, maqbif naeqlaf nga, maqbif naeqlaf nga laer hmq taer-eu dawqpae taqtaq nae, Miqyaer daeq nga nar, Miqyaer aer nga nar, aqjeq mirnae Miqyaer ngar nawq-anr teunav nar tanqshar khawf ni ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr maqnarhaq naeqlaf le, ngaq-anr maqtawf kaq maqtir taq-anr ngaq lawr laer paer ler nya ngar siq-awr. Yawmyav pov ngar pyaeq yaf deuq lawr, narhaq lar nga aqyawf, ngar Miqyaer guiqlanq sharnoeq-eu heugar gawq maqngeur ma le laer, aqjeq garkawv shar-eu, ngaq-anr โทรศัพท์ bi ya larni laer, ngaqma ngaq-anr โทรศัพท์ bi yaer naeqlaf ni laer sharnoeq-eu, ghawqmya khof bi lar maqle laer aqler lawr. Nar-eu lof aerlar nga laer aerkhawf naeq-aer lawr. Nar yawjeq maqjeq ngae nawr teugar teu Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu teu, nawq-anr โทรศัพท์ bi bifnaeq bi ya naeq ni laer, nawqma nawq-anr bi yaer naeq ni laer, par narhaq khof nar, nawr arnavni loq la? Ghawqnavni loq-eu nae, nawr ต้องถึงกับว่าไม่มีโทรศัพท์แล้วเรียนไม่ได้ไหม โทรศัพท์ maqjav ni nawr sanqbof maqjawr nya mae, jawr nya mae. Nar aqjeq mirnae nawr teunav nar ja mawrnya. Aqjeq mirnae nawr teunav mar nar ya kar tir-a. Aqjeq mirnae nawr teunav mar nar ya, Miqyaer-or Miqyaer-or, aqjeq mirnae Miqyaer-or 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 laer teugar โทรศัพท์ tmq tae ya sar laer nar-eu, ngamaf cawq ghawqjav jir-eu beu nae, nyiq khof smr khof ma ngar Miqyaer guiqlanq sharnoeq-eu Miqyaer tiqjawr-eu ngaq-anr maqtawf khof naeq le nya. Heulof-aer khawf jawr-a de, nar mirnae tiqpov nav khawf ni, laer, yadeuq-aer tawf khof ghae ghae keuvni yawqha Miqyaer-anr lafjeuq ya sar nya mae, aqjox jir nae aerkhof naeq paq-aer nga laer lawr. Nar mirnae ghawqmya pov khawf ni maqaer naeq khof nya khawf jav. Tiqpov nav khawf ni, Heulof mir nga lawr. Aqjeq mirnae lof pyeuflar nga laer khawfni, Miqyaer yasiq tsawrganr bifnaeq laf mir-a nyir deuq. Khoermirnae, yasiq tsawrganr khoergar maqloq nya laf aernar maqngeur-a de nyir deuq de. Khoermirnae aqdui ha aqjur ghae-aer nae Miqyaer-anr shar-eu teugar teu, Miqyaer aqdui ha-anr bikhof naeqlaf-eu, aqdui ha shar-eu teu loq-eu jeq mae laf laer khawfni ya sharnoeq nga nyir deuq. Nar khoermirnae gardeuq-eu ngamaf gar mr cawq nyiq ghaq jawr nga lawr. Aqpu, aqyawf nae, aqyawf ha nae-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq, aqyawf ha Jarlif jawr ngae nae shar-euq ghawqmya jeq shartaq-eu. Aerkhawfni, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer aqyawf ha nae har shar-euq lof-aer Miqyaer aqyawfnyaf nyiq ghaq-anr bifnaeq le mae. Haeq heu nga. Nar aqyawf ha khawfni guiqlanq huiq khof nga. Miqyaer-or laer guiqlanq huiq ma de laer. Yawf nae ngaq nae-euq guiqlanq shar-eu heugar heu ghawqmya khof sharlaf khawfni, aerkhawfni Miqyaer nawr ngaq nae shar-euq khoer khawf khoer maqngaer naeqlaf ni, ngaq-anr, ngaq-euq guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf-awr nae, ngaq nae shar-euq khoer khawf khoer bikhof naeqlaf-eu laer, khoer aqduimaf khawfni guiqlanq huiq khof-aer mae nyir deuq-awr nawmaf yamawr taef-a lawr. Aqnyir saqlaqma deuq-awr nae aqnyir saqlaqma maqlir, arlawq ghawqmya dzerdzaq-anr nae aqyawfnyaf nyiq ghaq khawfni ya mae. Khoermirnae, laqkhaq bi caer mawf, bi noeqtmq mawf mir-a. Miqyaer lafkhoer lawr, Miqyaer lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer maqngeur nar tiqjeq noeqtmq jeq maqjav nyir deuq de. Khoermirnae, ghaq bif mawf mir-a. Awq mae laq nar maqawq-ir-a. Khoermirnae ghawqmya pov aqdui ha naef saqdaq naeq-aer guirdeuv yadeuv maqaer, aerkhawfni aqdui ha guirdeuv yadeuv ngae tiqjawr, ngar-aq Miqyaer yama. Khoermirnae ngar Miqyaer Sanqpaq Yeqsur ghaqler, Miqyaer ghaqler, yawqjeq navluf ghaqler lof-aer ngar khawfni Miqyaer yaq mirnae ngar khawf ghaqler ma laer, ngar Miqyaer noeqtmq ma laer garhmq bif-anr mawf mir-a de nyir deuq de. Arlawq, mawrlar mir-a nyir deuq. Aqdui ha noeqshaq jeq maqjav, ghawqshar shaq-aer ghae jeq maqjav nar, aqba-euq baqloq mawrlar nga. Yawqjeq navluf aqlaf laer ghawrdzaq nae, aqlaf laer bafdir ghae-aer nae, laqkhaq caer tavni maepyawq-anr maqaer, yawqjeq navluf mawrlar jir beu nyir deuq. Arlawq, yawqjeq navluf mawrlar jir beu. Khoertav maqngeur, aqma aqda yaq, yawqha paeq-aq tiqkawv lof jawrlar nae, aryamq yuf taf-awr, dawqdae gha ir, laqkhaq caer tavni jawr yamawr. Arlawq, kharbaev yawqha nae pilaf-euq khoergar khoer arnavni huiq khawfni, Miqyaer lafkhoer noeqtmq jeq nar, Miqyaer lafkhoer noeqtmq nae daef nar, kharbaev khoer khawfni, yawhuiq khoer yawtir tir laer pyeuf-ir-awr, yawtir taer maqngeur, kharbaev khoer khoer maqpar javni pyeuf-ir nya lawq nyir deuq de. Nar, ghawqmya pov gar mr ngae maqaer, โรงเรียน ir ngae maqaer, aqdui ha yatanq puq mya lawq nyir deuq. Yawqha cawq, gar mr cawq naeq-aer jawr ngaeq doe lar. Mr teu-aq narni jawr laer ngaeq mya-awr, aqdui ha yagaq ngae tiqjawr, tiqjeq maqngar. Miqyaer-awr, aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar caw ma de. Aqyawf heulof noeq heugar heu aqyawf khawfni maqsiq nyani, heulof noeq-eu khawfni jav nmr laer, aerkhawfni aqyawf gharduq khawfni guiqlanq shar caw ma laer aqdui ha guiqlanq ya shar caw nga nyir deuq. Arlawq, ghawqmya ghaq heulof pyeuf haw law maqsiq. Guiqlanq shar caw nae, or ngar nmr maqshar caw de laer, aqjeq mirnae shar caw nga, teulof daeflar gar ngar jawrpar shar caw laer khawf jav taef nyir deuq de. Maqlaeq-a de, maqlaeq-a lawr. Nar haeq lawr, yawqjeq navluf laer khoerjeq ngae, aqdui ha Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae noeqtmq-anr nae daef-awr nae, aqdui ha daefzir muiqlar parlar ngae, guiqlanq huiq khof, Miqyaer-awr guiqlanq huiq ma de. Yawqjeq navluf nawr ngaq nae jawr, ngar aqjeq sanqyaq yadaq khawfni ngaq nae jawr naeqlaf-awr ngaq-anr maqbyaerdzae naflaef laer guiqlanq huiq ma laer aer, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-awr lawr. Guiqlanq shar, uqduq nymr ir nae guiqlanq shar, maqmanr ka-aer yawjawr navluf Miqyaer jawrgar dawqpae taeqni jawr heugar maqngeur deuq. Arlawq, khoermirnae heu dawqtawvluf yawqha-euq nuima-anr, yawqha nuinoeq-ir nae gardzaq garkawv maqngeur nar, yawqha nuinyir nyir khoer maqngeur nar, yawqjeq navluf gardeuq mawrlar jir ngaq nyir deuq. Arlawq, maeqpyawq, yawqha yawfjir maqaer, yawqha cawq aqjox luf pyeuflar khawf gardzaq garkawv yawhuiq khawfni arsaq saq-ir ngae-a. Khoer-aq, yawqha gharduq khavbaev maqpar ngeur beu. Khoermirnae, Miqyaer noeqtmq-awq laer aermawf mya-a lawq. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuv yaf shif jeq laer taq nga, gaq-eu jeq-aq dawqtawvluf-anr urcoer-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer jancoer uqtaf, dawqtawvluf-eu lafkhoer noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr daqcoer-eu mae. ความรักทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง Dzeurlaf ngae aqdui ha saqlaq maqaer, saqlaqma maqaer, ghawqmya ghaq aer-eu, Jarlif lafkhoer aertaq-euq ghawqmya dzerdzaq nae jav-eu gaq-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer tiqjeq ghae nae maqbyov-ir nya. Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer yawjeq navluf teumya jeq gar nae gaq-eu jeq aqyaer huiqdzaeq mya. Nar khoermirnae, aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq jav nar lawr, aqjeq pyeuflar khawf, aqjeq teurle khawfni, aqdui ha iqbax pyaeq nya nga. Miqyaer-euq gaq-eu jeq baqda baqdanae, aqcawq nae aqdui ha-anr laflaeq lar-euq deuq khawfni, urcoer-awr nae iqbax pyaeq nya. Nuima maqpaer-eu, heu Miqyaer gaq-eu jeq. Arlawr, nar, iqbax pyaeq nae taef maqngeur. Aqyawf ha-anr khawfni, nuijan urcoer-awr nuijan taqcoer-awr, aqjox pyeuflar khawfni aqyawf ha-euq mawrdo saflar pawnae oedov maqngeur-a laer, pyeuf mawf-anr pyeuf maqngeur-a laer aqdui ha khawfni ghovshaw nya-awr nae, iqbax khoernav ni maqtser par pyaeq nya lar nga siq nyiq deuq arlawr. Aqyawf ha teugar teu janrlaef-eu teu-aq, nyiq pov smq pov nyiq jeq smr jeq teu, aerkhawf aqyawf ha nae dzeurlaf-euq yawmuiq jeq janrlaef khoergar khoer-aq, armyav jeq khoergar ya hawkawv nga nyiq deuq. Yawqha nae janrlaef-eu nyiq jeq smr jeq khoer maqngeur. Tiqpov nyiq pov taef-aer teumya jeq janrlaef-eu khoer hmq taef-aer haw maqngeur lawr nyiq deuq. Dzeurlaf ngae aqyawf ha aqjeq janrmuiq naeqlaf, aqjeq yawmuiq jeq aqjeq janrlaf laer khoer hmq ya hawkawv ya. Khoermirnae, aqdui ha noeqtmq kharya-awr, cawq-anr maqaer, yawqha nyir deuq maqaer, Miqyaer-euq nuigaq khoer nae tiqbyan tiqlof ni bifnaeq nya larni aqdui ha Miqyaer-anr tanqshar-awq laer, Miqyaer yawqjeq navluf aqdui ha gharduq laer ghaq bif mawf mir-a nyiq deuq de. Arlawr, ghawqmya pov ghawqshar shaq-aer ghae lar. Garmr cawq-awr nae yawjeq maqjeq ngae, police-aq jawr nar khawfni, tmqmyavni armyav ghaq jawr nga, 20 30 ghaq jawr teu, yawqha yawlaeq maqgeur gar, tiqtaeq tiqtaeq bi aer teugar teu, yawduir maqnar maqngeur nya nyiq deuq de. Arlawr, aerkhawfni, sheuqba aertaq lof-aer, aqdui ha Miqyaer hawkhaeq nae haw-awr nae, Miqyaer nuigaq khoer lar-anr nae, Miqyaer nuigaq khoer aqcawq bifnya nar, teu-aq arsaef taef-a. Tiqjeq maqmi puq-anr teu aqdui ha lawr. Nar mirnae, aqyawf ha gharduq khawfni, Miqyaer-awr aqyawf gharduq khawfni, iqbax pyaeqnaeq-awr aqyawf durlof janr-eu teu aqyawf khawfni maqsiq nya. Haeq aqkuv lof pyeuf-ir-a nyiq deuq lawr. Nar mirnae, maqngeur nar yaq deuq laf, โรงเรียน ir ngae, yawqha nae lavlaeq-eu maqngeur gar, cawq nae lavlaeq-eu gar, yawjeq maqjeq ngae lawr. Ngar ba, ngar sanqbof jawr nga jeq nga nar, ngamaf cawq lawr. หนังสือ maqaer, sanqbof maqaer, kuv-euq lawr. Yur nae-euq yuryaf taq nae lawr. Nar yawqha gar yuryaf maqngeur nga teu, ngaq gar yuryaf lar nga teu nyiq deuq. Nar ngar maqsiq nya lawr. สุดท้าย ngae ngaq tov jav-ar. Nar kuv ngar jawrgar oe nga nar, nar ngar maqngeur laer aerkhawf ni, maqpar narhaq nga nar, สรุปสุดท้ายก็คือ yawqha nae janr-euq lof pyeuf-ir beu nyiq deuq. Nuima paer mya laf nar paer mya de. Ngar ngae baq nar, Kalizaq-aer nga laer-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya lar siq beu. Yawqha yawqjir daefle nga nae, Kalizaq yawqjir daefle nga laer lawr, Miqyaer-anr maqsiq nya lar beu. Nar mirnae, arluf nuima paer laer-a lawr. Jeq mirnae lof janrnaeq laf-ir laer-eu, aer-aq nymr nar, cawq khoerghaq-anr nuima par paer maqde iqbax pyaeqnaeq dzeur ma-ar lawr. Nar mirnae ghawqmya pov yawqha dzeurlaf jeq noeqpov-ir ngae, aqdui ha teu ghawqshar shar-aer ghae nuinyir nyir-eu khoerdeuq nae bi paf taef taq nae lawr. Khoergar nae oe ngaq nyir deuq. Khoermirnae, yawqghaq navluf ghaq bif mawf mir-a de, heulof pyeufluf nar lawr. Nar-eu mirnae, nawq ha lof pyeufluf deuq-anr khawfni ghaq bifnaeq ir-awq laer heulof ghaq parbif ma arlawr. Nar-eu mirnae, Miqyaer-euq nuigaq aqjox lor la? Nawmaf noeq ngae Miqyaer nuigaq aqjox lor la, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heugar deuq aertaq nar, Miqyaer nuigaq nar, รักที่อบอุ่น Miqyaer nuigaq. Aqkaq nar aqjox ya aer-a heu, lurboq ni ghae-eu lawr. Miqyaer nuigaq lurboq ni ghae, aqsur ghaq lur maqghae le. Miqyaer nuigaq yawqha Miqyaer nuigaq ya nae Miqyaer nuigaq lurboq ni ghae nya le laer maqaer, aqgeu sur ghaq aer le. Ngeur mae lawr, Miqyaer nuigaq nar lurboq ni, lurboq ghae taef maqngeur. Yawqha yawqjir khawfni lawr, lurboq ni cae ja khawf maqjav, noeqshaq jeq khawf maqjav. Laqkhaq caertavni, aqma aqda yaq tiqkawv lof-aer-eu cawqcawq taf-eu jeq, dawqmuiq ngaeq-eu jeq, ghaq bif-eu jeq pawjir dzaq taef jav nga nyir deuq arlawr. Heu-aq Miqyaer-euq nuigaq arlawr. Haigar aertaq arlawr, หัวใจที่มีความรัก Nuima nuigaq khoergar khoer lawr, nuigaq jav-eu khoer aqjox lor la. ถูกเติมด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า Miqyaer-euq nuigaq khoer tiqbyan tiqlof ni bifnaeq laf-eu คือหัวใจที่จริงแท้ซื่อสัตย์สวามิภักดิ์ Aqjox-aer nga nar, jaqmyawf maqmyawf-eu marmar dir gaq-eu Miqyaer-euq nuigaq khoergar khoer bifnaeq laf-awr lawr. มีความใส่ใจเมตตากรุณา Aqduimaf-anr hawsav naeqlaf-eu, ghawqshaq gaq-eu, heu, Miqyaer-euq nuigaq arlawr. เป็นหัวใจที่เข้มแข็ง Aqdui ha-euq nuima khoergar khoer zifdan ni lawr. Yawbyaef yawbyaef-aer lof maqghae ni zifdan ni ghae-eu Miqyaer-euq nuigaq arlawr. เป็นหัวใจที่รู้คิด Nuima nuinoeq tiqkawv lof-aer cantaf nyani laer arlawr. ไม่แตกสลาย ไม่แตกสลาย aernar, maqpaf-ir ni lawr. Miqyaer nuigaq paf-ir jeq maqnga arlawr. Khoermirnae, heu-aq หัวใจที่มีความรัก Miqyaer nuigaq mae de arlawr. Gar aertaq nar, คุณคือลูกคนโปรดของพระเจ้า Nawmaf Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq zaq laer aer ngae, arnavni maqaer nyani lawr. Lmrboq ni-euq ghaenya nyir deuq, Miqyaer-euq nuigaq, nawr Miqyaer-euq zaq mae de laer, Miqyaer-euq zaq mae de laer, Miqyaer nawq-anr dawqpae jawr nae, ngar nawq-anr gaq ma de laer aer deuq gharduq, tiqjeq-aer nae ไม่มีคำไหนเปรียบเทียบได้อีกแล้ว Aqgeujeq ngaeqlar khawfni heudawq nae maqpar เทียบ nya mae nyir deuq. Khoermirnae, คุณคือลูกคนโปรดของพระเจ้า ngeur ma laq? Arma tiq ni Miqyaer-euq zaq maqlor laer. Aqgar paw lar ngae, Aqbyaqhaq siqnya, Aqbyaqhaq siqnya taef-a lawr. Dzeurlar ngae aqyawf Miqyaer nuijan taq-awr nae, aqyawf Miqyaer-anr gaq lafkhoer Miqyaer nae khar aer-eu yawjeq navluf aqyawf janrcaw lof-aer, Noraq nga lawr. Iqbax sarpyaeq maqde, miqcaer Aqbyaqhaq. Noraq aqyawf Miqyaer nae khar aer-eu lof-aer aqyawf janrcaw mirnae, Miqyaer aqyawf-anr, aqyawf paeq-anr lawq tsov laer aer, lawq khoerlawq tsawrhaq taef maqngeur. Jeqzaq lawqmur khawfni bi anr ler nyani laer aer-eu khoerlawq yanyir deuq. Miqyaer aqjox lof-aer ngaq laer Noraq aqyawf janr nae aqyawf paeq-aq aqli maqngeur nar aqyawf aqcu ha yawqha navluf tiqkawv lof-aer janr nga nae, Miqyaer nae khar aertaq lof pyeuflar-eu aqyawf ha lawq khoer tsov ngae, aqcawq aqyawf paeq-anr aer doerlar mae laer aerlar mae nar, aerlar mae. Aerkhawf ni aqyawf paeq-aq, zifdan ni Miqyaer nae khar aer lof-aer janr-euq lof heulof-aer arsaq saqlar ngae, aqyawf paeq-aq taef-aer puq-ir mae arlawr. Miqyaer aertaq lof-aer aqyawf tsawrhaq yaq yawqghaq navluf aqyawf ircuf nae bi danqsaef jir laer aer lof-aer, nawr-aq paeq-aq jeqlar taef-a arlawr. Nar mirnae arsaq saqlar ngae hae, Miqyaer aqyawf paeq aqyawf jir-anr lawq-awr nae bi oedov-awr nae, yawpaeq-aq taef maqngeur. Jeqzaq deuq bi le anr, lawq-anr bi le anr deuq khawf ni, argur argur bi le anr-eu khoer khawf ni pyaeqdov le-awr nae, Miqyaer aqyawf-anr sarjax jaftaq-eu oenae nar, ngar tsawrhaq-anr mirtsaq-eu jeq ircuf nae maqpar lavsaef ma laer gar eu jeq lawr, aqkaq nar jeq laer-aq, สายรุ้ง ภาษาไทย nar สายรุ้ง heugar heu mawrlar heu, heugar heu mawr nar, Miqyaer nae sarjax jaftaq khoer bi noeqdov le laer lawr. Nar khoermirnae hae, Miqyaer-aq aqjeq laer aertaq nga laer, aqyawf nae sarjax jaftaq lof-aer mrbyan Miqyaer mae arlawr. Khoermirnae aqdui ha Nawq-aq-euq yawfjir hawr nae Nawq-aq-euq ชีวิต nae yajawr geuf nga arlawr. Khoermirnae aqjeq laer aerlar khawf ni, Nawq-aq Miqyaer nae heulof lof tsov laer aer khawf ni, คำถาม tiqjeq maqjav de nyir deuq. Aerkhawf ni, khar aer lof-aer janrcawq lof-aer arsaq saqlar ngae aqyawf paeq aqyawf jir yawqghaq navluf yabuq-ir mae arlawr. Khoermirnae lof-aer arsaq saqmawf mir-a arlawr. Ghawqmya pov yaq taef-aer maqngeur, Miqyaer aqdui ha kurlaf ngae, maqmyaq nar aqdui ha Jarlif lafkhoer mawrlar maqngeur nar, aqdui ha hawr par lafmuiq janr ngae aqdui ha mawrlar mir-a lawr. Yaq deuq bi anrlar-awq laer aer ngae, จงให้เด็กเล็กๆ เข้ามาหาเรา เพราะแผ่นดินของพระเจ้าเป็นดังเช่นเด็กเหล่านั้น laer aer teu gar teu, Miqyaer-aq yaq taef-aer maqngeur, tsawrkhav tsawrmawq mawq-ir deuq khawf ni lar-awq laer kurluf arlawr nyir deuq. Khoermirnae ngar yaq maqpar ngeur ma. Ngar huiqlar-eu beu, tsawrkhav khavlar-eu beu, tsawrmawq mawq-ir beu laer maqdaeq ja ni lawr nyir deuq. Miqyaer kurlar-awq laer kur ngae aqdui ha le-awr nae, Miqyaer-awr, nawr ngaq-anr aqjeq bi janrmawf nya, ngar aqjox yajanr la laer heugar hmq. Miqyaer aqdui ha dawqnmq heu, aqdui ha le-anr ngae aqdui ha byarcuf-awr nae, aqli-awr aqbur-awr, aqda nawq-anr gaq ma de, aqda nawq-anr dawqnmq ma de laer heugar hmq dawqnmq nga. Khoermirnae yawqghaq navluf ghaq bifmawf mya, tsawrkhav khavlar arkhof khof lar laer heugar hmq byaerdzae-awq wa nyir deuq. Maqpar noeq ghaq khoerdeuq nar lawr. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq aqduimaf nuinoeq taef, aqduimaf nuinoeq taef de. Miqyaer-aq yaq deuq taef-aer jeq-a ไม่ใช่นะคะ พระเจ้าไม่ได้รักแค่เด็ก พระเจ้ารักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโต คนเฒ่าคนแก่ ทุกคน พระเจ้ารักหมดเลย Yawqghaq navluf Miqyaer nawq-anr gaq mae laer bisiq mawf mir-a lawr. Jaceuq deuvma 62 deuvyaq 5 arlawr. Ngaq-euq nuima saflar ciqcurni Miqyaer-anr taef-aer dawq ma laer, aqjeq mirnae aernar, ngar noeqtmq-eu jeq aqyawf-anr nae oe-euq mae laer, จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ Ngaq-euq nuima saflar ciqcurni Miqyaer-anr taef-aer dawq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar noeqtmq-eu jeq aqyawf-anr nae oe-euq mae laer, armyav ghaqle, nuima yawshuif yawsaq-aer, nuima yawtsuf tsuf laer maqngeur, maqjawr nya maqngeur nar-aer, aqjox ghae lawrkhawf ni ngaq-aq, gardzaq garkawv hmq taef, nuinyir nyir hmq taef daef taq nya le laer aer. Miqyaer jawrgar aryamq yur-awr nae, Aqda Miqyaer-awr, Sanqpaq Yeqsur-or, Yawshawr Saflar-awr laer kur-awr nae, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar. Nawq-eu nuima, nawr ghawqshaq shaq-aer ghae nuima teughaq teu Miqyaer nae bi yurcaev lawq. Miqyaer nae nuima yawshar shar nuima sharlaevni, laqkhaq caer tafni ghae khoergawr khoer bidawq-anr naeq lawq. Nawr noeqtmq jeq maqjav nar, noeqtmq jeq javlar-awq laer Miqyaer jawr, Miqyaer jawr paw noeqtmq jeq jav mae laer kurcaw mawf mir-a nyir deuq arlawr. Khoermirnae, ghawqmya ghaq heugar deuq hawnuq-eu maqaer jawr nar, ghaq bifmawf mir-a tae nyir deuq de. Aqjox lof ghae lawr khawfni, nawmaf tiq ghaq taef maqjawr-a lawr. Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr, nawr nuinoeq teugar teu Miqyaer nawr bi yurdzae gar dawqluf mae laer, Miqyaer heulof bisiq mawf nya. Teumirnae, nawr Miqyaer nae bi yurdzae ma laq? Maqngeur nar, nawr aqyawf tiqkawv lof jawr nae nuinyir nyir-eu maqaer, maqngeur nar ghawqshar shaq-aer ghae nuima khoergar khoer, aqyawf tiqkawv lof bi javle siq la nae, nawr tser gar nae ir-a aqyuif nyir deuq. Teumirnae, ghaq bifmawf mir-a de. Arlawr, ghawqmya pov ghawqshar shaq-aer ghae lar ngae, maqngeur nar, aqjeq pyeuflar law lawrkhawf, Miqyaer tiq ghaq taef-aer janrnya mae laer, Miqyaer jawr paw ghoflar-awq laer, Miqyaer tanqshar lar-awq laer kurcawq mawf mir-a. Arlawr, khoermirnae, ghawqmya pov ghawqshar shaq-aer ghae lar ngae, Miqyaer-aq nar, aqnymr ngaq-anr nuinoeq heugar heu parnaeq laf. Ngaq-anr heulof maqpyeuf mawf nya. Ngaq nuima heulof maqlar mawf nya. Ngaq-anr aqcawq-anr nuima maqpaer mawf nya laer, Miqyaer tanqshar-awq arlawr. Tanqshar-awq. Aqduimaf-euq ghaq-anr nar, aqduimaf tiqjeq maqjanr nya. Aerkhawf ni aqdui ha Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Miqyaer jawrgar anaeq-awr nae aqdui ha nuijan anr-eu lafkhoer, noeqtmq lafkhoer, Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae laer ghaq heulof bifmawf mir-a arlawr. Nymrcif ghaq bif nar heugar nae arsaq saq ma lawr. Aerkhawf ni nymrcif guiqlanq huiqma lawr, ghawqmya ghaq lar anr nga lawr. Ghawqmya pov ngar khawf ni ngaeqlaeq jeq jav taef-a lawr. Aerkhawf ni laejae nmr ma de guiqlanq huiqma lawr. Heunavni maqtser nyalarni, heunavni maqtser ngaeq nyalarni laer khawf ni laejae nmr ma de lawr. Nar mirnae aqsur-aq guiqlanq shar caw jeq jav nar khawf ni aerlef nya taef-a lawr. Ghawqmya nymr shar pov nar-aq, uqyaer yaryaq khawf ngeur, jawrshar maqdov ghawqmyani jawr-a lawr nyir deuq-a lawr. Dzeurlaf ngae ngaq pyaq khawf ni, ngaq bur yaq jawrshar maqdov ni-eu ghae-aer nae-euq lo pyaq bar yuf ir ma lawr. Nar khoermirnae aqnymr sarkaq nar yaqdeuq ngar dzaeq jawrshar maqdov myaq dzaeq nga nyir deuq-a lawr. Yawkhav khav-eu yaqhawq saf nga lawr. Nar khoermirnae, yawmuiq jawrshar maqdov taef maqngeur-eu, โควิด khawf jav ngar siq nyir deuq de. Arlawr, ไข้หวัดใหญ่ khawf jav lar, ไข้เลือดออก khawf jav lar, ur aqnymr sarkaq nar, nargawr ghawqmya jirdzaq ni dovlar nga nyir deuq. Khoermirnae yawqhar yawqha khawf ni, yawqha mawrdo maqmuiq nya, jawrshar maqdov nya, uqcuq cuq nya laer nar khawf ni, mawq-awr jawrgar ir nae bi tuf haw ir-awq laer khawf ghaq bifmawf mir-a lawr nyir deuq. Narlar nae awq narni narlar nae taef-euq ir ma laer taef maqngeur de nyir deuq de. Arlawr, nar mirnae narlar nae awq narni narlar nae ir ma laer nar-aq, maqaer jeq nya beu. Aqjeq mirnae-euq pyeuflar ngae nae-eu maqoe le laer par aer khoflar nga aqdui ha jov-aer khawf nae nmr, lof pyeuf-ir nga nyir deuq. Nar mirnae ปัญหาสะสมเรื้อรัง laer nga. Nar mirnae aerkhawf ni ir ngae aqjox lof-eu การป้องกัน aqjox ya jav nga laer khoerkhawf ni ya suqsaq taq nga lawr. Maeqcanq canq-anr aqjeq jeq mur heu-aq ya canq nga siq arlawr nyir deuq. Aqjox ghae lawr khawf ni โควิด teu-aq, nmr nga ba lof-eu teunav nar maqpuq-a khawf ni aqjox ghae nae khawf ni ป้องกัน ya ป้องกัน taq nga. Aqnymr-aq yaq deuq laer ngar dzaeq par tif ler nyawq ler yawawq nga siq. Arlawr nar aqnymr ไข้ teugar teu lawr, yawduimaf-euq สูง nae lawr, ไข้ขึ้นสูง lawr gawr, cafnar gawr, พอลงก็ลงปุ๊บ ขึ้นขึ้นลงลง laer laer jav nga nar yaq deuq ngar dzaeq yawkawr kawr mar of khof lar yawkawr yawsaq nga nyir deuq. Arlawr nar mirnae ghawqmya ghaq-euq โรงพยาบาล ir-eu lawqmur jawr nar khawf ni, deuq-aq guiqlanq shar caw taef-a lawr nar, guiqlanq-awr jeq yawqha yawqjir nae gardzaq garkawv jav-aer laf laer nar khawf ni, Heu-aq Miqyaer-euq lafkhoer nuijan taq-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq laer khawf ghaq bif ma arlawr. Nar mirnae guiqlanq shar caw jav lawr maqsiq arlawr, jav nar khawfni aernya taef-a de arlawr. Ngaqma-euq zaq khawfni, yaerdawq khawqnymr jawr khawfni, tiq ghaq taqler nar nyiq ghaq smr ghaq jawrshar maqdov laer parlar ler aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar mirnae, or laer-euq, aqjox janrpaq nga heu laer-euq, aerkhawfni ngamaf khawf har ghaenya lof-euq hawsav nmq ma de nyir deuq de arlawr. Nar zaqdeuq gharduq jawr nae sanqbof jawr nmq-eu deuq khawfni ghawqmya ghaq cawba nmq mirnae khawfni guiqlanq huiq mir-a. Yawqhar khawfni lawr, yawduir mar cawba nya arlawr. Awrjeq warkhaer-eu jav ghaq bidzaq lawq mur lawr. Khoermirnae-euq heu khawfni aqyawfmaf gharduq khawfni guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma arlawr. Yawqhar khawfni lawr, aqyawfmaf-eu khawfni เจ้าหน้าที่ maqngeur nga laer lawr. Zaq nga laer-aq yawqha khawfni huiqlar mirnae-euq yawduir mar cawba nya laer-euq aernaeq khof ma yawqha keuvni lawr. Nar mirnae aqsurghaq gharduq hawnmq-eu yawqha zaq aqyuif aqnyir deuq bijawr le nar khawfni ngamaf hawsav nmq ma de laer bisiq bigaq geuf ma lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar mirnae aerkhawfni ghawqmyani-euq khair hawq narni kuir smq nar heu nar ngamaf yaerdawq khawqnymr paw khawfni shar mawf mya lawr. Yawqha paeq-a irkanr paw khawfni ครอบครัว deuq khawfni oe nae-euq sheuqkhof ler nae hawsav ler lawr. Awrjeq zaqdeuq nar lor nar lar nar khawfni aqma aqda noeqmawr irkanr paw noeqmawr laer khawf jav. Aerkhawfni ngamaf khawfni aqjox ghae nae-euq yawtsaq ni aqyawf ha paw khawf tsaq ngamaf paw jirdzaq khawfni aqjox janr nae jeq nga laer heulof hawtsaq hawtsaq-eu pyeuf ler maqpyeuf ler heulof jawrluf nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq nar mirnae dzeurlaf-euq khoer aqma aqda deuq khawfni oe nae-euq ngaq nae har tov lef lof heulof naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma laer khawfni aerkhof naeq ma arlawr. Nar mirnae yawqha zaq yawqha-euq oeqpaq oeqma khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf laer khawfni aernaeq mawf mya lawr. Aqnymr sarkaq nar haeqgar oerjeq ngamaf-euq jawqlawr jawrlawr jawr-eu deuq keuvni-euq kharlof-awq ghawqmya jav le. Nar khoermirnae ngaq paeq zaq khawfni yawmyaq mirnae lawr. Ngaq paeq-awq yanr mya de. Aerkhawfni ngaq paeq-awq khawfni har ป้องกัน nya lof ป้องกัน nmq ma. Khoermirnae Miqyaer laf lafkhoer anaeq taq ma ngamaf khawfni lawr. Guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya lawr. Yawqghaq navluf ngamaf-euq yaerdawq khawqnymr paw jawr nae hawnaeq laf-eu khawfni lawr. Nar mirnae haeq nymr arsaq saq-eu lafkhoer oerjeq jir laer ghae ngae ngar khawfni guiqlanq shar mawf mya lawr. Yawqghaq navluf jawrshar maqdov maqaer maqngeur nar khawfni aqsurghaq irkanr paw gardzaq garkawv jav-aer laf laer khawfni guiqlanq bi sharcaw mawf jawr nar khawfni guiqlanq sharcaw naeq taef-a lawr. Ngar guiqlanq shar ma lawr. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma te, guiqlanq huiqma. Aqnymrcif ngaq ha gardeuv lar uiq taq-awr nae Miqyaer-anr haeq ghawqmya ghaq jawrshar maqdov khawqbyawq nar, uqduq nar, maqngeur nar khawfni darcuif nar, ghawqmya dzerdzaq nae narnmq jawr taef-a. Miqyaer-anr aerkhawfni aqyawf ha gharduq nawr jawr nae par sheuq-eu nae lafshiq lawr. Miqyaer-anr aqyawf ha nar heu nae ghaqbaf taqbi baq-ir. Aerkhawfni ghaq khavlar nyani Miqyaer-or, heulof nar khawfni ngar-aq taqler ma laer, ngar-aq Miqyaer nuijan taq ma laer, aqyawf ha-eu nuima lafkhoer maqngeur nar, aqyawf ha nuinoeq-aer keuvni nawr pardawv-anr naeq lawq siq. Miqyaer-or hae, maqngeur nar khawfni ghawqmya ครอบครัว aqyawf ha ครอบครัว paw gardzaq garkawv jav maqaer Miqyaer-or hae, nawr-aq aqmyanluf aqyawf ha nae jawr nae garkawv aqjeq pyeuflar lawr khawfni nawr yawqjeq navluf siqnya jir mae Miqyaer-or, nawr-aq cawba nya mae Miqyaer-or hae, aqyawf ha gharduq nawr aqyawf ha dawqpae jawr mae laer aqyawf ha gharduq khawfni bisiq le lawq te Miqyaer-or te. Miqyaer-or, nawr-aq maqjanr nya-awr tiqjeq maqjav. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq ngaqma-anr bae-awr yawqjeq navluf bae-euq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-or hae, ngaq ha lafjeuq sar ma te. Ghawqmya ghaq ghawqmya ครอบครัว aqyawf ha yaq-anr pawpav dzerdzaq nae gardzaq garkawv jav-eu maqaer, yaq maqnarhaq-eu maqaer, maqngeur nar khawfni pyurshuir pawnae garkawv jav-eu maqaer, Miqyaer-or hae, aqyawf ha-eu yawqjir yawqghaq navluf-anr nuijoe taq coer-awr, Miqyaer-anr noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf ha nuima heu sarlar nyani Miqyaer-or, nawq-anr lafjeuq sar ma te. Ghawqmya pov aqyawf ha nawq-anr ngaer-anr baw-awr aerkhawfni Miqyaer-or, nawr-aq aqyawf-anr maqngaer-a laer ngaq jan ma. Teumirnae Yawqjeq navluf aqyawf ha nae tanqpuq laf-eu khoergar khoer, nawr aqyawfmaf-euq khoertav pidzae naeq lawq. Aqyawfmaf-euq yawfjir laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof ni nawr saevdav naeq le siq. Miqyaer-or, nymrcif ngaq ha gar nae yaghawq-ir-awr yayuf khaq-aer ngae tiqjawr, nawq lafkhoer par anaeq ma. Yawqjeq navluf Miqyaer-or, nawq-aq yaghoe lafar, yaghoe yirle, Miqyaer-or, yawqjeq navluf pyeuf-eu Miqyaer mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae nymrcif lafkhoer khawfni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqyuif aqnyir deuq-aer aqduimaf gar aqnymrcif gar nae arsaq saq ma lawq. Nar nyataf jawr-awr khawfni jav mae arlawq. Yaerdawq nar shardawq-eu aryamq khawfni arlawq, aqsur-aq par lar nae-euq ghaq parbi lar nga laer-eu gar nyataf jawr khawfni mawrjoer nya mae de nyir deuq de arlawq. Guiqlanq huiqma yawqghaq navluf ngaq yaerdawq khawqnymr pawnae janrdov laf-eu yawqjeq navluf cantae naeqlaf-awr nae bofkhof naeqlaf-eu khawfni guiqlanq huiqmya yawduirma cawba nya arlawq. Nar-eu mirnae nymrcif-aq Miqyaer bosav de laer heugar nae jir ma arlawq. Tiqpaq tiqcanr taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeu, uqbyaq uqlawr haqni laer kur baq khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tsergar tiqgar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeu, uqbyaq uqlawr haqni laer kur baq khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma.